nós nunca pasan os trens, só chegan ou parten. Por iso tamén somos nós, a nosa última estación, o noso amor definitivo. Tell me crystalline, and you've got the faith that I could bring paradise. I'll forgive and forget before I'm paralyzed. Do I have to keep up the pace to keep you satisfied? Things have gotten closer to the sun, and I've done things in small doses. So don't think that I'm pushing you away when you're the one that I've kept closest. Así podemos marchar no único sentido posível ou esperar o avalo dos viaxeiros para sentirnos expandidos nas miradas extrañas que chegan arrastando as bambolinas do mundo. Onde nós non hai nunca outro destino que ser un anónimo fin ou un glorioso comezo. Mais alá somente o mar e a incertidume da luz, o extremo, o abismo, o espello detido en nós. Go slow, go slow.